Ynne ka sngi da yoh u sakhi yeiwa pynjra doh ki khynnah ka West Jaintia District Sport Association ha Kiang Nangbah Stadium, chwa wow mih ki na Jowai wow yakhun ha ka lympung Meghalaya Games 2024. Kani ka lympung toh kawa daw man ha Tura nadooh ka 15 tarik uni u bnai. Ki khynnah ka West Jaintia District Sport Association daw yakhun ki ha ka yalehke wa kynthup ya ka volleyball, archery, basketball, athletes wa football. Ki kynthai wow lai yakhun em ki 16 ngut, wei daw em mar samen u coach wa manager, kamjooh leh ki chynrang u em ki 16 ngut chirup wa u coach wa manager. Hawa yaklam wa u Vice President ka Association u Patrick Lamare da ong u, wa i pynkhreh ki khynnah da sdang i na u kmai chonglad December 2023, mar ya pynbna ya ka tarik wow man kani ka lympung. Da yooluti u leh wa ki khynnah daw wanrah nam ki ya ka district, kamwa da jooh leh ki ha ki por wa da dep. Neiliang ka Eilatki Kso kawa man ka captain ka Under 18 Girls da ong ko, wa da kreh chitom ki wow wanrah ya i nam ya ka district ha kani ka lympung deiwa emlang u Blai chirup wa ki. Na ka West Jaintia District Sport Association, i da em i san tylli ki discipline kiwa u lai. Nyngkong toh ka football lai u chynrang u kynthai, dep na athletic leh chynrang u kynthai, dep na ka basketball lai chynrang u kynthai, kani ka volleyball chynrang lai. Em ki san tylli ki discipline. Ka jingpynkhreh pynkhrum ya kani da nadooh kini u da tip hi wa u man ka da hadien nadooh ki bnai December. Hadien da dep exam ki khynnah da dep ki, tæ e coaching ya ha ni madan. Tæ mut da lai bait ya jingpynkhreh yong i, tæ ki khynnah da man respond da ya leh chitom hi ki. Wow practice katkam ka bor yong ki, katkam ka jingya yong ki coach yong ki. Tæ kamwa jooh lai hi na ka West Jaintia Sport Association, i toh da man hi kiwa rap man hakhmat hi ka jingyaleh, kawa em ki bynta leh, khamtam ha ka athletic, ka football, basketball. Kitæ toh i jooh yoh medal, jooh yoh cup i. Yooluti ha kani ka kynti leh i khlan hi ka team yong i. Yooluti wa kini expect medal hi u daw yoh i rap. Boon tylli hi medal u yoh ni na ka Meghalaya Game, na ka liang ka ni ki san tylli ki discipline. I da khreh i, da khat i, da poi step ka thong, da rah i ka jingjop ha ka Meghalaya Game. Yooluti ya u Blai leh em nam chirup i, yow yoh i u rah katæ ka nam ka burom hapoh ka district, hapoh ka state i, waroh kawi. Itæ sa.